Helo a chroeso i gyfres y Jyngl Tawel gyda fi Emma a Nola. Mae Nola mynd i helpu ni i dwymo lan heddiw. Helo Nola! Rholiwch eich ysgwyddau nôl. Rhowch eich dwylo ar yr ysgwyddau a rholio'r pen elyn nôl. A nawr y breichiau. Newid cyfeiriad i rolio'r breichiau ymlaen. Y pen elyn. A nawr rholiwch yr ysgwyddau unwaith eto. Ac ysgwyd eich corff. Gwasgwch yr ysgwyddau i fyny a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Ac ysgwyd y corff unwaith eto. Gwasgarwch eich coesau a phlygwch eich pengliniau i lawr ac i fyny. I lawr ac i fyny. I lawr ac i fyny. Dewch â'ch coesau at ei gilydd ac ymestyn i fyny ac i'r llawr. I fyny ac i'r llawr. Unwaith eto. Cerddwch ar yr unfan. A rhedeg. A rhewi. Rhedeg. A rhewi. Rhedeg a rhewi. Rhowch eich dwylo ar eich ochrau a chreu cylchoedd. Siglwch eich breichiau nôl ac ymlaen. Sgydwch eich traed. Arbennig. Ydych chi'n dwym nawr? Gallwch naill ai aros yn eistedd neu ddod i safle penlinio, beth bynnag sydd fwyaf cyfforddus. Rhowch eich dwylo ar eich glin a gallwch naill ai gadw'ch llygaid ar agor neu eu cau. Dychmygwch eich bod yn graig. Gallwch chi deimlo'r awel yn symud drosoch chi, ond rydych chi'n cadw'n hollol lonydd oherwydd eich bod chi'n graig fawr gryf. Ni all unrhyw beth effeithio arnoch chi. Ni all unrhyw beth eich gwthio drosodd. Ni all unrhyw beth eich symud. Rydych chi'n gorffwys yn eich safle, yn anadlu i mewn ac allan yn araf, yn teimlo pa mor gryf a llonydd ydych chi. Sut deimlad yw bod yn gryf ac yn llonydd? Gallech geisio rhoi un llaw ar eich brest ac un llaw ar eich bol os dymunwch, neu cadwch eich dwylo lle maen nhw. A nawr gallwch chi agor eich llygaid a pharatoi ar gyfer tylino. Nawr byddwn yn symud ymlaen i'n hanadlu enfys. Gallwch chi gadw'ch llygaid ar agor neu eu cau, beth bynnag sy'n teimlo'n dda i chi ar hyn o bryd. Meddyliwch am enfys a'i holl liwiau. Wrth i chi anadlu i mewn, dychmygwch eich bod yn anadlu holl liwiau'r enfys. Wrth i chi anadlu allan, dychmygwch eich bod yn anadlu enfys i'r stafell. Anadlwch y lliwiau coch a melyn a fioled a glas, porffor ac oren a gwyrdd. Nawr anadlwch eich enfys i'r ystafell. Eto, anadlwch y lliwiau coch a melyn a fioled a glas, porffor ac oren a gwyrdd i mewn, ac anadlwch eich enfys i'r ystafell. Un tro arall. Anadlwch mewn y lliwiau, anadlwch eich enfys allan. Os yw'ch llygaid ar gau, gallwch chi eu hagor nawr. Wrth i ti ddechrau dod yn gyffyrddus, mae'r dewis yma i gau dy lygaid neu eu chadw nhw ar agor, beth bynnag sydd yn teimlo'n dda i ti heddiw. Bydd yn llonydd a dychmyga dy fod yn y jyngl wrth i'r haul mynd lawr i orffwys am y nos, a'r lleuad yn mynd mwy a mwy disglair. Gorwedd ar lawr glaswelltog y jyngl, a gadael i dy gorff mynd yn feddal ac ymlacio. Gweld os elli di aros yn llonydd wrth i ti wrando ar yr anifeiliaid yn setlo lawr am y nos. Cadw dy ben yn llonydd. Cadw dy freichiau yn llonydd. Cadw dy fola'n llonydd. Cadw dy goesau a thraed yn llonydd. Drycha i fyny i weld y sêr yn dawnsio yn awyr du'r nos. Does dim cymylau yn yr awyr, dim ond y sêr a'r lleuad mawr crwn. Mae'n teimlo mor hyfryd i edrych i fyny ar y sêr a'r lleuad heno. Rwyt ti'n gyfforddus. Rwyt ti'n dawel. Rwyt ti'n heddychlon. Rwyt ti'n clywed anifeiliaid y jyngl yn setlo lawr am y nos. Rwyt ti'n clywed synau ar y ddaear ac yn y coed, ble mae'r nadroedd yn ffeindio'u ffordd gartref, y mwncïod yn gysurus, a'r adar yn dechrau tawelu i fynd i gysgu. Yna bu tawelwch. Aros fan hyn am ychydig i fwynhau'r tawelwch. Rwyt ti'n teimlo'r awel addfwyn y jyngl yn symud dros dy gorff. Rwyt ti'n cymryd anadl ddwfn i mewn ac allan, ac rwyt ti'n ymlacio hyd yn oed yn fwy mewn i'r ddaear oddi tano. Rwyt ti'n sylwi pa mor heddychlon yw'r jyngl gyda'r nos. Rwyt ti'n gwenu yn cofio am anturiaethau'r dydd. Ond nawr, rwyt ti'n barod i ymlacio ac i fwynhau'r tawelwch mae'r jyngl yn rhoi i ti nawr. Cei di ddod nôl i wylio awyr y nos a mwynhau tawelwch heddychlon y jyngl pryd bynnag ti isie. A nawr, pan rwyt ti'n barod, symud dy ddwylo a thraed, ymestyn dy gorff ac agor dy lygaid.